Caan tawite ruahṭi awkah hmun hnih ah rel ka duh i Luka thawngṭha a ngan 22 60 in ka rel hmasa lai. Sihmanhsehlaw Peter nih cun mipa na chimmi hi zei a si ti awk hmanh ka hngal lo tiah a leh. Bia a chim lio ahcun chikkhat te ah khin ar a hung khuang. Bawipa cu a hun i mer i Peter kha a hei zoh i Peter nih cun Bawipa nih tuzan ah ar a khuan hlanah amah cu ka hngal lo tiah voi thum tiang naa pheh lai a timi kha a lung ah a hung pem. Peter cu a chuak i lunghno ngaiin a ṭap. Rom cakuat si ngan pahnih 28 in ka rel ṭhan lai. A ngaingai ti ahcun ahodah Judah mi taktak a cuarpar aa ten taktakmi cu a si. Lenglei in Judah mi a si i a cuarpar aa tennak cu pumsa in a simi si loin chunglei in Judah mi a si i a lung chungin cuarpar aa tenmi kha Judah mi taktak cu a si. Cucu ṭialmi nawlbia rianṭuannak kha si loin Pathian thlarau rianṭuannak kha a si. Cu bantuk mipa cu minung sinin si loin Pathian sinin thangṭhatnak kha a hmu ko lai. Bawipa nih thluachuahnak in pekpiak ko seh. Telephone chungah pa fa hna bia an i ruahmi ka lung ah hung chuak i pa kha fapa te nih ka pa hell ram hi a min thang tuk i ka va tlawng ta lai. Zei kan ti hnga tiah a ti. A pa nih a lehmi cu a kal duh hlah ka fa, Kawlram ah kan um ko i zei hleipi a si lai lo tiah a leh. Nihin kan tonmi hi bia le hla zong nih a zo lo, thinphan dai lo in caan a hmangmi lawng te kan si. Kanmah duh te ahcun a ṭhatnak bik hin ta khua hi hei ruat kho si law kan lung zong hi a daih deuh hnga. A ṭhatnak hin khuaruah kan duh nain a chiat deuhnak hin khua kan ruat lengmang tikah hika hi dam kho lo, hika hi aa din kho lo. Koin ah cu mi sin i ka zan hngelh lo kong ka chim an nor in in ka nor cang. A caan a sau tuk. A ruang kha tampi um. Zeimaw te nan ton cio mi kha si ko nain hleihluak deuh in i khinh khi ka hmang rua ka ti. Keimah le keimah kaa mawhchiat lengmang zong ah cun ṭhahnem lo. Zei si hmanh ah thaizing kong hi kanmah hngalh chungmi um lo caah caan ahcun kan chim tawn. Chunzan Pathian nih caan te a kan serpiakmi chung i kan kalmi hi aw hlaphuah thiammi le catial thiammi hna nih vei ah khi nan khualtlawnnak tefawh a si ko hi vawlei hi an kan timi te hna a hei hman khawh ning kan hngalh khawh chungmi um hrimhrim lo caah zan khuamui i khual kan tlawn tawn i tuhmawng tangin lamphawk in hitihin zeidah kaa chuih ka pah sual hnga, kaa lamh sual hnga, zeimaw ka hmai ah sahrang hei ti bantuk an um hnga maw ti aa dap aa hriat i khual tlawngmi bantuk taktak pei minung hi kan si ko hi. A fian ṭung lo. Hika hin chim khawh chungmi thil zeihmanh kan ngeih ṭung lo ti a fiang ko. Cuticun nifate caan a hmangmi kan sinak kong kha kan zapi theihmi a si. Nihin ah kan theih ciami chung tete zong in kan langhter mi a um ko lai. Ka lung i ummi tete kha caan tawite chung ka hin cathiang ka relmi chung te khan kan i ruah ṭi hna lai. Siangbawi nu nih a rak chimmi biaroling kong kha kan theih ciami si. An hung phan i a hnabei a dong. Zeicah kan sining kha a hmuh. Thil thlen um ti lo, kholh ṭawl um ti lo, zeitindah kan thawh, zeitindah ni kan tlak, khua kan dei, kan mit kan hmai kan sining kha a hmuh tikah bia roling a chimmi te kha sau cu kan um kho ngai hnga maw? Um khawh dawh kan si ṭung lo hi miphun lakah hin timi bia an pa nih tawinak ten a hnemhmi cu thaizing khua dei ṭhan lai dah fawh. Thaizing Pathian nih ni ṭha a tlanter ṭhan lai dah fawh. Thazaang pek, lungthin a cheuh nak kong te kha kan hmuh i hika zawn ah hin chim ka duhmi cu ruahlo pin damlonak ruangah kan siangbawipa Carson cu a chan a tawi. Caan saupi hmanh hi kan a kan umpi manh lo an ti tonbia fiang tein an chim. Asinain a lung a ṭhawng ciammam i kan kir ko lai saupi kan um kho bal lai lo hi mi hna lak ah hin a ti an pa nih thazaang a pek i a hnemhnak bia le hla kha tu hi kan chimmi kha si. Ruah lo pin a chan tawi caah Carson siangbawipa nih tuan te ah a liam tak nain caan saupi hika hna hika ah hin ka um ko lai. Pathian rian ka khinhmi hi lungsau thinfual tein ka ṭuan ko lai tiah a lung aa thlek ṭhan timi hi siangbawinu tonmi a fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Cucu amah caah cun a si kho lo a za tiah i let selaw USA ah kiar khawh thluahmah khi si a fawi te sinain kan pa nih a ka liam ta cucaah cun keimah nih kan pa ca he keimah ca he kan rat hnawhmi a nungmi Pathian rian thiang kan rat hnawhmi hi caan saupi ka thazaang ka nunnak ka si khawh tawk in ka hin ka um ko lai ka ṭuan ko lai tiah thawngṭha a rak kan phorhtu nu siangbawinu nuncan ziaza kong te kha a tonbia te kha tawite vun langhter ka duh ṭhan. Cacun kan hla cauk 483 chung i kan pipu hna zumhnak tiah kan sak lengmang mi te kha an sining taktak si. Hlaphuahtu nih a porh deuhmi zong hla ahcun um men lai love song ti bantuk dangdang hla kha phunphun um. An sining taktak kha hika hin an ṭial i kan sak lengmang mi si. Thlachiat ruahnak lungput an ngeih zia, nahchuah ziar ngeihnak hnulei an chit zia, hakkauhnak porhlawtnak vialte hnulei an chit i mi zawn ruahnak dawtnak taktak he an nun vawlei ah an hman i cuti te cun Pathian kha thi ah thih hnawh phu nun ah nun hnawh phu ti vawlei a liam takmi kan pipu hna zumhnak nuncan ziaza te zong kha nihin ah hin nolh ṭhan ka duh i zeicah tiah cun kan theih ciami sinain nolh ṭhan ko usih a caan ah cun kan nunpi kho lo cu zeimaw te tel hi kan nunpi kho hnga maw tiah ka nolhmi si. Nihin ah kan zalampi ah kan khuachung ah hi ralhrang kong le harnak piahtana phunphun kan tonmi cu chim cawk lo si kan ti cang kha. Kan lungput, kan nuncan, kan ziaza taktak a nungmi Pathian pei kan nih cu kan biak cu tiah zarkhat voikhat bia an thiang te kan i tong hi. Thaizing nikhat ni in zarhteni tiang khualeng ah caan kan hmang lai. Zei bantuk lungput le nuncan ziaza he dah caan kan hman cio ti kha vun chim ka duh bia a si. Innchungkhar khar ah, innpa chakthlang ah, kan zalampi ah, kan miphun hawi sinah hi kan pupa hna nih an ṭial takmi, an kan roh takmi keneh cu kan zul kho ve maw? An nuncan an ziaza cu zeimaw te tel kan i cawn kho ve hnga lo maw? Zeicah tiah cun thluachuah inn ka ongtu a si. An kan rohtakmi nuncan ziaza hi thluachuah inn ka hongtu a si ti zong nolh ṭhan ka duh. Atu ah kan ram a pur thluahmah i a rawk thluahmah i mitthli le hnapduk he caan kan hmang i zan hmanh ah kan lungduh in kan i hngelh kho lo. Chun hmanh ah kan mit au aa mah lo i thawngpang thang deuh le ṭhalo deuh kan theih ahcun aa phuhrung bantukin sualnak a tuahpi pa bang a aa phuhrung bantukin lungrethei ngai caan a hmangmi lawng te kan si. Khua ka lung ah chuakmi cu nihin tlangcungmi hi vialte minung hi kan sining te kha zeimaw te Kawlram cu a bi te theih pah hngalh pah a si. Kan hlan ah rum cia an tampi, kan hlan ah chawva tampi a rak i khonmi an tampi cang. Hmai ah a rak kan kaltakmi tlangcungmi an tampi. Cucu chim hau lo. Nihin a mak tukmi harnak, thlichia le tilet ṭotho bantuk i aa let thluahmahmi, a kan dolh hnektu, a kan thum hnekmi piahtana nganpi kan ton lio ah hin nan theih cu ta, kan pi kan pu hna nih an tuhmi thlaici thawngin nolh ṭhan ko usih. Vawleicung ram fim bik le ram ṭha bik ah khua a sami le rian a ṭuanmi na u na nau na chungkhar rel cawk lo an um. An re thei ngai. An sui an ngun an chawva tu hi an kholh ciammam i kan i zuan hnawh lo ahcun zeitindah kan kaltakmi khua le ram te kha kan u kan nau hna kha khua an sak lai an ti. Nihin hi a kan zuan hnawhtu dingah timhcia in ummi an tampi, an thlenripi a chuak cuahmah ve. Kanmah bantuk hin zan ah aa hngilh lomi an tampi ve lai dah ka ti. Tlangcungmi dang ah cu bantuk cu kan hmu maw? A um maw? Ka thei set lo. Pathian nih a kan thim i a kan dawt i kan pipu hna nih ka timi an nuncan an ziaza thluachuah in ka ongtu fawh a si an kan roh takmi hi an thlaici tuhmi thawngin hi ram ṭha chungah Pathian nih kutka nganpi a hun i a ṭhu a dirmi an si. Cu chungah cun kannih tah nihin ah zeitindah kar kan hlan ve lai? Pathian hmai kan zohnak ah hin tah do kan tla maw? Bawipa nih do tla rimhmui tein a kan cohlang cang maw ti hi kan lung i thlek hna usih, i bih ṭhan hna usih law kan tlamtlin lonak Pathian hmai te ah nifate i check bu in hi kan pipu hna an nuncan an ziaza hi cawn khawh chung zeimawzat te cu cawn khawh i zuam ve hna usih ti kha nihin ah nan sinah ka lung i um i nolh ṭhan ka duh. Phungthluk bia 16 khi kan rel lengmang mi si. Cu hlan te ah vun chim ka duhmi cu mah hi zumtu hmasa hna an nuncan an ziaza Rom 12 chung i mithiang Paul nih Rom mi hna a kuatmi hna cakuat te kha zei dangdang nakin phundang kan chim si ahcun a puarhrang taktakmi Rom pennak tangah fawh hi zumtu hi lungkua aa thupna ramlak ah a zamna lungrethei awlok chung nangmah le keimah nih kan tonmi bantuk te hin fawh zumtu hna mi zeimaw cu caan an rak hman ve ko cu. A thli tein ca a rak kuat hna. Zeidang nakin zeidang nakin thil dang cu biapi pa chia hlah u. Pathian mi fa kan si caah Bawipa hmaiah minung hmaiah a nung in pekchanhmi raithawinak bantuk tein Pathian hmaiah cohlan awk tlakmi zumtu fanu fapa nan si khawh nak lai i zuam ko u. Nan re a thei ko, nan tha a ba ko, chosang ah nan kai ti ka hngalh ko. Sihmanhsehlaw Bawipa hmaiah hi nuncan ziaza le lungput he hin nan caan hman i zuam ko u. Mithiang Paul nih thazaang a pekmi hna kha hi kan pupa hna nih hin an rak ṭialmi ro cu si ko, an kan cahtakmi biaro vuih cu a si ko. Kan chim lengmangmi chung pakhat nolh ṭhan ka duh. Mahthai thawngṭha chung i kan rel lengmangmi kha duhdim hmuh nunnak hmuh taktak nan duh a si ahcun ka hnu hi ka zul u, ka nawl hi ka cawng u. Cu tikah duhdim nunnak aan petu hna cu keimah ka si lai. Zeidah Bawipa kan Bawipa Jesuh Khrih nih zei lam dah a zulh, zei bantuk dah a nawl kan cawn lai i zei bantuk lam cu dah zulh kan i zuam ve lai ti cu atu ka chimmi chungah khan zeimaw zat cu aa tel dih cang ko rua ti ka ruah. Ka nawl hi i cawn u, ka lam hi zul ve u ti si ko. Cu hnu ah cun duhdim nunnak kha duhsah tein a ra lai nan sinah. Nan innchung nan tappi nan lungthu a phan ko lai. Nan zapei ah pek nan si ko lai ti tluk si. Asinain a hram um ka nawl i cawn u, ka hnu ka zul u. Mah te kha hrial awk a ṭha lo, kalta awk a ṭha rua lo tiah ka ruah. Phungthluk bia chungah na lungthlitum na saduhthah Bawipa kha pe hmasa ko hmanh. A donghnak i na ca i a ṭha bik i biakhiaktu le nawlngeitu cu Pathian a si. Mithiang Saul siangpahrang Solomon nih a kan cahtak. Mah pa hi kan theih zungzalmi si. Vawlei mit cun hi tluk mirum pa, hi tluk mi lianngan pa, mifim timi pa nih zeizong vialte hi a ton hna i mah zawn ah hin bia pakhat a fun ṭhanmi cu hmailei ka lamthluan kong, ka saduhthah, ka lungthlitum, ka program zeizong vialte a thli te ka ruahmi, thang deuh i kaa timhtuahmi Bawipa nih a hngalh ko. Bawipa pek hmasa lo ahcun chuah sual a fawi hi. Ningzah ka tong lai lo ti awk ṭha lo hi. Hmualphonak ka kung ah tlung lai lo ti awk a ṭha lo hi. Ti khi si. Pathian chan hmasa ko hmanh. Bawipa a hna tlak si ahcun Pathian lung na ton ahcun phundang kan chim ahcun a donghnak na ca ṭha bik i nawlngeitu le biakhiaktu cu Bawipa a si lai. Solomon nih a kan cahtakmi te zong kha vun chim chap ka duh i David nih tette voi tampi a khan cu Salm chung hmanh ahcun voi tampi pakhat in 150 tiang ah khin aa porhlawtnak hi a tam tuk lo. Keimah hi thaw menmen, minung menmen, zeicahdah Bawipa minung menmen a simi hi ka zawnnak ka ruah e. Ka minung dang hawi hlei in zei khi dah cung ka cuan, zeidah ṭhathnemnak ka ngeih, a nun aa bih lang, a nun aa chek lang hi David nih voi tampi tette a khan. Nulepa u le nau hna, kan chim tawn, kan pale zong nih an chim tawn. Nihin ah Bawipa hnuzultu Khrihfami hna, Khrihfa miphun, Laimi hna tiah kawhmi le auhmi kan si lio ah cu vial cu a za hnga maw? Kan lamthluan ah hin kan sining hi i check ṭhan hna usih law, aw hika hin pei kei mi chambau ngai tiah Pathian a fuh panh ṭhan i Bawipa hmaiah nun ṭhumh te he nunnak le caan a hmang ding tu kan si ti hi voi tampi David nih tette a khanmi te kha langhter chih ka duh i cu he pehtlai cun mithiang Jakob zong nih Pathian vancungmi he Genesis 32 22 ah an vun i tonnak kong te kha a langhter. Mah cucu nihin kan dirhmun hi a si ko rua ti kha ka hun cuai thai i ka tahchun i a kaih kawh lo le nan mah ning kawl hi kan kan in hmuh. Mah hna lak ah hin zeitindah mah cen cen hi khua na sak. Mah hna hi dakaw an sifak tuk an rethei tuk ti ka hngal ko nain mi zoh hawi hngar in nunnak an hmang ti ka hmu ko nain an mitmenh ṭhi ṭhan khua hmu lo an nunnak zong ṭhi ṭhan kar hlan a thiammi an si lo ti hi ka thei ko nain mah hi hna fimnak zeimawzat ka ngeihmi le thazaang zeimawzat ka ngeihmi te ka congh ka hramhmi hna nih hin dakaw Pathian muisam an nunnak ah hin a ka hmuhter ciammam i Pathian muisam Bawi Jesuh Khrih muisam an lak ah hin ka hmuh ka ton ciammam i cu nih cun a ka kirter kho ti lo. Hi sifak rethei hna lak in ka nun ka pe ko lai tiah caan ka hmang tiah a lehmi hna kha nihin ah kan duh ning in sifak rethei a zuan hnawh khotu kan si men lai lo. Cu hna bawmh awk zong cu an tampi. Ngakṭah buangro bawmh awk zong an tampi taktak. A khing a hram i kan rawl a ṭam ee, kan ti a hal ee tiah Atu hi a kan sawmtu, a kan kotu, a kan autu tampi an um taktak. Zei vial dah nang naa thawh lai, zei vial dah na tuah khawh ve ding a si ti zong hi nihin ah vun nolh ṭhan ka duh i ka hin kon hnulei hmanung bik phung ka chim ah pakhat te ka chimmi nolh ṭhan ka duh i thil ṭha si ko rua ka ti caah kan pale zong an um zeimawzat kan upa pakhat nih kan u le ram le miphun ca tiah khi ramlak khuasa pawl cozah he an i ton i an rak kir lio khan an rak don hna kha cawngnak puan he conlo he hmanthlak he camera he video chungah kan rak hmuh hna kha kan upa nih mah kha a dongtu hna lakah mi zeimaw cu a ti. Thaithawh te kan kan rilcat peh kan chambau ko e cite liah khat kan duh e si le ai kan chambau ko e tiah atu hi an khing an am an hram len nan hmanthlak chung i a langmi pawl kha dongtu zeimawzat kha cu an mui hmuh khawh si ti lo an tlau dih cang. Nihin Pathian hnuzultu Khrihfa aa timi hna kan lamthluan ah hin zei bantuk nuncan ziaza lungput he dah nunnak kan hman? Cathiang kan relmi chungah Jesuh Khrih hnuzultu hna lakah Peter min hi hiti te hin a hun langhter i kha kei cu kan hlaw lai lo hi Bawipa hlangkaro ten kan Bawipa Jesuh Khrih kha a hun leh i Jesuh nih ar voikhat a khual hlan ah voi thum na ka hlawt lai. Chim hi a fawi ngai, rel hi a fawi ngai. Hi kan pu pipu hna zumhnak le nuncan ziaza kan timi zong hi tampi an rak chim lo tiah ka ruah, tampi an rak rel lo tiah ka ruah. An nunnak tu in an chim, an nunnak tu in bia an chim. A donghnak ah Pathian nih a cohlan hna, thluachuah pek hna, an cungah Bawipa aa lawm. Cu hna thluachuah vanluh cu tunai ka chimmi kha nihin tiang kan miphunpi nih aa donh kan co tiah nolh ṭhan ka duh. Voi thum tiang ar voi khat khun lai, voi thum tiang ka hngal lo tiah na ka hlawt lai. Jesuh nih Peter a timi kha kannih kan lamthluan a tangmi a hin ta soiselmi dirhmun ah mawhchiatmi dirhmun ah kan dir sual ve hnga maw ti kha nihin ah nan sinah chim chih ka duh i cucaah cun ka biadonghnak lei ah kal ko ning law Baibal Cathiang chung i Rom mi hna mithiang pawl nih ca a kuatmi hna kha hodah Judah mi taktak cu a si? Lenglang i cuarpar aa tenmi si lai lo kha chunglei in cuarpar aa ten lai. Pathian lungtongmi si lai. Cu bantuk mi hna fale kha minung sin thangṭhatnak a hmu lai lo, Pathian sinin thangṭhatnak conglawmhnak a dongmi a si lai tiah a timi te kha nihin ah a thar in ruatṭi ṭhan hna usih ti sawm kan duh hna i kan Cathiang Biakam Thar chung i mirum tlangval pa bantuk kha si loin ngunkhuai khawlpa lungput le nuncan ziaza bantuk khan Bawipa hmai ah kar hlang ṭi hna usih ti sawm kan duh hna. Mirum tlangval pa zong hmai hngal hngai in thil ṭha a zaceo ka tuah ve dah kaw tiah Jesuh Khrih a va ton. Na chambaumi te um dah kaw i let ṭhan law na hrelhmi kha tuah vaa zuam ko tiah Jesuh nih a cah tak kha. Ngunkhuai khawlpa cu thlacamnak hmun i a kal tikah van lei hmenh a zoh ngam lo i kei mi chambau pa hi Bawipa run ka ngaithiam ko a tangmi ka caan tu hi maw Pathian na hmaiah dotla tein nun kaa zuam lai nangmah bawmhnak ka herh nangmah lamhruainak ka herh tiah a nunnak dihlak Pathian hmaiah a ṭhummi pa ngunkhuai khawl pa a sining a hmumi pa bantuk khan kan caan hman i zuam ṭi hna usih tiah caan tawite chung nihin Cathiang kan relmi chungin nan sinah chim. ka duhmi si. Pathian nih a ṭhami um ahcun thluachuahnak kan pek piak hram seh.